Hinar fyrirséðu veðurlagsbreytingar munu hafa áhrif á fleira en jarðar. Með bráðnun norðurskautsísettunar, sem nú gerist mun hraðar en nokkurn óraði fyrir, er að opnast flutningaleið milli risamarkaðanna þriggja, Austur-Asíu, Vestur-Evrópu og Austurslandabandaríkjanna. Ísland verður þá í miðpunkti þessara flutningaleiða, á krossgötum heimsviðskipta. Þannig því liggja beint við að Íslandi verði komið upp umskipunarhöfnum. Á slíkum stöðum er tilvalið að framleiða vörur til útflutnings eða sé kjöp samsetningarverknum. Hráefni er þá flutt úr öllum áttum í miðpunkti. Það er unnið úr því og fullunin var að svo send til allra átta. Til að nýta þessa stöðu þurfum við áfram að huga vel að milliríkjasamningum um viðskipti. Þótti stundum vel að því að því sviði nú. Í alþjóðlegum samanburði á viðskiptum milli landa kemur fram að Ísland er eitt þeirra ríkja sem leyfir hvað mest og frjálsust milliríkjaviðskipti. Ísland er þetta til dæmis langt fyrir ofar útflutningsrisana Þýskaland og Japan. Sagan angir í sýnir okkur, svo ekki verður umvist, að þeir staðir sem liggja vel við samgöngu og flutningaleiðum blómgast og vaxa. Á slíkum stöðum rísa stórborgir og heimsveldi. Verði Ísland á krossgötum mestu vöruflutninga heimsins er erfitt að gera sér í hugarum hversu mikil verslun, framleiðsla og samfélagsleg áhrif gæti fylgt í. Við þurfum að búa okkur undir þróuninni því vandi fylgir vex sem hverju. Við þurfum líka að standa vörð um rétt okkar til náttúruauðlinda á norðurslóðum. Á næstu áratugum munu skapast möguleikar á nýtingu gríðarmikill auðlinda. Íslendingar eiga sterka kröfu til áhrifa á norðurslóðum. Og hvort sem við leggjum áherslu á verndun eða nýtingu, verðum við að treysta stöðu okkar í hópi þjóða við heimskautsbaug. Ísland á að vera leiðandi í þróun og nýtingu umhverfisvænna orkugjafa. Eftirspurn eftir orku eykst svo hratt í veröldinni að hvað sem hindur þróun nýrar tækni er ljóst að eftirspurnin eftir kolum, olíu og gas sem er aukast áfram og aukast mikið. Innan efnahagslögs og okkar eru svæði sem teljast líklegt til að gefa sér olíu og gas í vinnanlegu markaði. Og við höfum að leggja áherslu á að hefja fyrir alvöru leit þar, því að fámenn þjóð sem á slíkar auðlindir, hvort sem hún er byrjuð að nýta þær eða ekki, þarf ekki að óttast lánsæðismats fyrirtæki eða vaxtakjöf. Eftir sem áður leggjum við áherslu á nýtingu endurnýtanlegar og umhverfisvænnar orku. Og ætlum að standa því að Ísland verði því sem mest sjálfbært um orku. Svo hvergi þurfa kynda með olíu og bílar, traktorar og skip gangi fyrir innlendri orku. Innlend og umhverfisvæn orka mun líka bæta samkeppnisstöðu íslensks iðnaðar og ýta undir fjárfestingu hér á landi. En ofan á hækkandi orkuverði erlendis bætast nýjir orkuskattar og losunarkvótar sem alltaf því að heimurinn hagkvæmara verður að framleiða vörur með íslensku orku. Hvernig sem heimurinn þróast virðist ljóst að þann skorta þær vörur sem mynda undirstöðu auðlindir Íslands. Í umtalaðri bók heiminn árið 2050 er Ísland nefnt sem eitt af þeim átta löndum sem muni farnast best vegna fyrirsjáanlegra breytinga á veröldinni. Ísland er eitt af löndum framtíðar. Kæru félagar, mér er lögum tíðrætt efnahagsmál og aðgerið til að koma þjóðarbúinn á réttan kjöl. En þó efnahagsmál kalli á athyglum þessar myndir, megum við samt ekki gleyma því að huga manneskunni sjálfri. Viðleitni til að skapa sterkara hagkerfi og betra samfélag verður að grundvallast á því að við séum að vinna velferð almennings, ella eftir lítið sunnið. Ef við gleymum velferð og hamingju einstaklingsins mun okkur bera af leið. Áherslan á verðmætasköpun má aldrei verða til þess að við gleymum því mannlega og að öll eigum við rétt á að vera sín virðing og nærgætni. Við, sem í samlingu myndum framsókn, eigum aldrei gleyma að tilgangurinn með baráttunni er fyrst og síðast að hafa jákvæð áhrif á samfélagið. Við viljum öll sjá betra samfélagið, stéttlaust samfélagið, sem gleymir ekki þeim sem eigum sátt að binda eða standa höllum bæti. Við viljum búa í samfélagi þar sem allir eru jafnir fyrir lögum, samfélagi þar sem ekki ríkir sundur þykja við öfum, samfélagi þar sem einstaklingur verða að njóta sín, en jafnframt samfélagi þar sem menn eru ábyrgir gjörða sinna. Eitt af því besta við íslenskt samfélagi gegnum tíðina hefur verið trúin á réttmæti boðskaparins að allir einstaklingar séu fæddir jafnir. Í Íslandslýsingu Ludvigs Müller í Íþjónni segir hann íslendinga: allar stéttir eru viðlíka menntaðar og komast eins að orðum og hver fer með annan eins og jafningja sinn. Svo það er engin nýjung að bóndi,
sé við sama borð og efstu embættismenn eða vinnur fólk heils í höfðingjum í landinu eins og sínum jafningja. Þetta var á tíma þegar flestsamfélög heims einkenndust umfram annað af strangri stéttskiptingu. En hvað sem líður fyrir réttlætiskennd að öll séu við þær gjöf, vitum við að raunveruleikinn er annar. Í öllum þjóðfélögum er fólk sem stendur höllum fæti og þarfnast stuðnings. Fólk sem hefur orðið fyrir áföllum í lífinu, fátækt fólk, veikt fólk, öryrkja, börn og aldraðir. Þegar við stöndum frammi fyrir erfiðum aðstæðum þessar einstaklinga, reynir fyrst á hvað við meinum með fögrum orðum um jöfnuð og mannréttindi. Framsóknarflokkurinn hefur á stefnuskrá sinni að setja manngildi ofar auðgildi. En hvernig hefur þetta tekist til? Hefur þetta tekist að létta svo undir með þeim sem standa höllum fæti að við getum sagt við eigin samvisku að við séum sátt? Þessari spurningu verður hvernig að svara fyrir sig. Ég get bara svarað fyrir mig. Ég er ekki sáttur. Við skulum ekki gleyma því að fjölmargt hefur áunist til batnaðar á liðnum árum. Og margt af því fyrir tilstuðum Framsóknarflokksins. En það er engu að síður gríðarlegt verk óunnið. Og þar erum við, sem fyrr, hlutlegt að gegna. Að létta lífsbaráttu þeirra sem standa höllum fæti á að vera mál sem flokkurinn tekur föstum tökum. Ég vil vinna þannig og ég veit að þið kæru flokksmenn styðið þá viðleitni að skapa betra og mannlegra samfélag. Sýnumst og viljan í verk. Samfélagi sem byggir á væntum byggir gegn öðru fólk, þessum samhjálp er sjálfsagður hlutur. Við eigum ekki að lifa í sátt og samlyndi, lausu við yfirgang og ofbeldi. Við eigum að vera óhrædd við að sýna eitthvað öðru kærleika og umhverfið. Við eigum að virða og meta drifkraft og frelsi einstaklingsins til að móta eigið líf, en leið að byggja upp samfélag þar sem enginn er skilinn eftir. Við eigum að bera virðingu fyrir mannréttindum og vera tilbúin að standa fast gegn kúgun og valdníðslu. Þetta eru og verða þau grunngildi sem ég hef að leiða ljósið og ég veit að þið, kæru félagar, er mér sammála að það er sameiginleg trú okkar á slík grunngildi sem öðru fremur gerir okkur að þeirri heild sem við erum. En það er ekki bara þeir sem minna neyja sín sem ég vanda. Gengið hefur það ótrúlega langt í því að skerða kjör eldri borgara. Meðal annars með tekjutengingum sem enginn hefði getað gert þér í huganum þegar hann var að leggja fyrir til efri ára. Þegar litið er verið sögu Íslands á 20. öldinni, einhverja mestu framfara og uppbyggingar sögu veraldar, er það skammarlegt að þeir sem byggðu upp landið skuli fá slíka meðferð nú. Einna fyrstu æskuminningu mínu er frá útiskemmtun á gamla meðarvellinu. Það sem ég fylgdist með eldri manni, fanta ís fyrir barnabarn sitt. Þegar komið ég að greiða fyrir ísinn, leitaði gamli maðurinn í veskinu, en fann ekki peninga og varði að taka ísinn. Vel má vera að maðurinn hafði átt peninga sem hann gleymdi að taka með sér þann daginn. En ég man enn eftir vonbrigðunum sem birtust í andlitum mannsins. Við eigum að geta tryggt öllum sem komast á eftirlaun aldur, kjör sem nægja til þess að fólk geti áfram verið virkið þáttakendur í samfélaginu og átt áhyggjulausar góðar stundir með sínum nánustu. Mörgum finnst fáulegst að miklum tíma sé væri í útfjöldunum efnaðarsmál. En sá efnaðarsleikir rammi sem stjórnvöld setja allir í lífinu er grundvöllur allrar atvinnuskúrfinar og atvinna er grundvöllur allrar velferðar. Þjóðin glímir nú í meira atvinnuleysi en við höfum séð áratugum saman. Og þegar við bætast að efnaðarslegu hörmungar sem að dunið hafa á heimilum vegna skuldaaukningar er engin furða að víða gegn örvæntingar og kvíða. Við undirbúning þessa þings hefur verið lagt í mikla vinnu við gerð tillagna og ályktana um atvinnumál. Og það er von þeirra sem að undirbúningum komu að þingin geti sent frá sér kröftugar tillögur til viðreisnar atvinnulífi. Það hefur áður komið í okkar hlut að skapa aðstæður fyrir nýja sókn í atvinnulífi. Sú sókn tókst vel og leiddi af sér þúsundir starfa. Nú er þörfin fyrir nýja hugmyndir, kraft og þor í atvinnumálum síst minni. Og Framsóknarflokkurinn mun leggja sitt af mörkum í þeim efnum eins og áður. Þegar fólk hefur ekki möguleika að afla sér tekna og sjá sér á sínum farborða, getur verið erfitt að halda mannlegri reisn.
og oft er stutt í örvæntingu við slíkar aðstæður. Það hefur verið skelfing í vetur að horfa upp á þann fjölda fólks sem hefur þurft að leita á náðu hjálparsamtaka og kirkjuna til að afla sér nauðsynja. Aðstæður sem þessar eru alls ekki í samræmi við það hvernig við viljum hafa samfélag okkar. Ég ætla ekki ríkisstjórninni það að vilja það mikið vel sem standa á höllum fæti. En það er svo gráðlegt að hvað eftir annað hefur ríkisstjórnin tekið ákvarðanir sem leitt hafa til þess að kreppan hefur dýrkað og atvinnuleysi aukist. Hvaða áhrif hefur það á sálarni barna að horfa upp á það vonleysi foreldra sinna sem oftar en ekki er fylgifiskur atvinnuleysis? Að baki hvers atvinnuleysi einstaklings er fjölskylda og oft á tíðum börn sem skilja ekki hvað er að gera, upplifa bara angistina og hræðsluna sem foreldrarnir búa við. Atvinnuleysi er börn sem við megum aldrei sætt okkur við. Það verður að vera eitt af megin baráttumálum Framsóknarflokksins að koma efnahagslífi þjóðarinnar stað aftur þannig að fólki séu skapaðar aðstæður til sjálfbjargar. Stjórnmálaflokkar búa ekki til störf. En þeir geta skapað þær þjóðfélagslegu og efnahagslífu aðstæður sem gera gæðin sem að störfum verður til. Við eigum því ærið verk að vinna Framsóknarmenn.